Emre ile para harcamaya geldik. Yarınki ne günü diyelim, yarın Kral'a ve öbür patateslere had bildirme günü. Onun için şimdi malzeme almaya geldik, para harcamaya geldik. Çamaşır makinesi alacağız. Emre gelmişken GG kemer alalım mı? Versace tercih ederim. The next day, MTB benim sevdam. Bizi nereye getirdin? Harbiden sevdası bu soğuk ne kardeş? Kardeş senin sakallarında bir donma olmuş sanki. Kral her yerinde bomba oldu. Merhaba merhaba. Merhaba da merhaba kardeş. Yalnız soğuktan şey geçirmişsin biraz. Yapma lan. Ver bir tanesi, ben tutayım şöyle. Bu kadar basit.
Gidiyor musunuz Bay Kerem? Gidiyoruz çünkü evde hanım bekler, çocuk bekler. MTB benim sevdam. Hadi bakalım Kral, sen de kaç bakalım börek yemeden. Bugünkü ödülümüz gold. Bip bip. Gitti. Börek yiyoruz değil mi Bay Emre? Şimdi böyle biz satıldık ama olsun. Börek. Siz profesyonel misiniz acaba? Evet, sana ne olmuş böyle ya? Evet Timur Bey. Bugün nasıl geçti? Nasıl özetlersiniz bugünü? Bugünün kazananı GoPro 8. Kaybedeni şu arkadaş. Ne diyeyim yani, böyle hayat güzel. Görüşürüz, kendine iyi bak.